Okay, thank you moderators for giving me the time to have sharing sessions today. Selamat pagi Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for giving me the time to have our topic today to share to all of you. For our first topic here is about screen recorder and audio video editor application for listening and speaking materials. In this topic, we have in our teams we have 5 members, so including me, and also there is Bapak Salim Naban and Ibu Nukmatus Syahria, and then Bapak Irfan Rifai and Bapak Lambang Erwanto. So after this sharing, it will be followed by question and answer sessions, so Bapak Ibu can ask any question and it will be answered by our teams. Yeah. All right. So this topic here, we will focus on the how screen recorder and audio video editor applications can support for listening and speaking materials. Yeah, so actually in our point here we would like to share you about the introductions, yeah, the reasons why we think that we need to share this topic to all of us, and then what the teachers' problems in facing teaching and learning, especially in delivering listening and speaking materials, yeah, in kind of situations. And then we try to also share about the solutions. What can we do as the teachers in order to overcome those problems? And in these solutions, we would like to share the applications that can be used in order to design listening and speaking materials in order to make it effectively in the classrooms. And we also try to show you the samples of this designed that can be as the examples and the guidance for Bapak dan Ibu later on in this workshop can also can create these materials, and of course we will guide Bapak dan Ibu here. Yeah, well, this is the situation nowadays that we know that COVID-19 pandemic has brought a big impact or great impact for our life, not only in our lives but also brought a big impact to education sector. And in the education sector, the Ministry of Education and Culture, not only in Indonesia but all around the countries, trying to think the policy how teaching and learning process can be implemented, not only implemented from home. Yeah, because of these situations, of course we cannot meet directly with the students or give the lessons in the classroom. And in learning policy here will allow the teaching and learning process will be given by teachers to the students without meeting directly the school. And these situations still have to go on, yeah, even though by online, but still the teachers still have to fulfill the task to deliver the teaching materials, and the students receive the lessons without leaving their homes. So we can imagine that almost a year the teacher have to share the knowledge and materials without meeting face-to-face directly with the students, and at the same time the students have to visit all lessons in their homes, yeah, without a direct touching of the teacher.
So that brought the problems. I believe that Bapak Ibu and also we as a teacher will face the situations in the online learning. This is not easy for us. Yeah, it is very challenging for us because sometimes we still have to think not only about materials, but also we have to think what kind of media or technology that I can use or Bapak Ibu can use in order to to support teaching and learnings, especially for listening and speaking more effectively through online. Ya, ini tidak menjadi ini menjadi sesuatu kendala juga ya, karena secara otomatis Bapak dan Ibu tidak bisa hanya berpikir tentang materi ya, tetapi juga bagaimana memikirkan media apa yang digunakan untuk mengajar, khususnya pada fokus di listening dan speaking ya. So I think everybody face this kind of problems, and as I mentioned before that at the same times, not only the teacher focus on lessons, but also will focus on how they integrate lesson in technology that will support their learning process more effectively and efficiently. So I think every teachers face this problem, yeah. And here we are trying to share what solutions. I mean, this is not the only solution that we can give, because we as a teacher firstly have to know what do we need in order to give the lesson and what the students need in order to receive the lessons. So of course, in designing materials in order to be more effective, the teacher should prepare that learning materials is as interesting as possible, because we can feel that in online learning, the whole hours they will face the computers, they will face the mobile phone, having interactions through online, and if the material is not quite so interesting, then it will also affect the students' mood and motivation to learn. Yeah, so that's why I said it's not easy. But of course, the first solution that we can do is how the teacher should prepare learning materials as interesting as possible. So how it make the materials interesting is, of course, not only giving materials directly, but how we designed learning materials that we provided by interactive tools, so that make the materials alive. Yeah. And how it makes the interactions alive even through online. So we try to offer you that the learning materials can be occupied by audio and video that is suitable for the learning objective here. So in this situation, in this workshop, we tried to share, to offer for all of you the applications in order to design listening and speaking materials. So this is what we do, and we think that the teacher can also create their materials through these applications. And this workshop, of course, at the end we will give you the tutorials and how to create Bapak Ibu, your own materials by yourself, through our guidance. So the first is we have to make the interactive media. So interactive media here means usually the teachers have a kind of PowerPoint. I think PowerPoint is very, very familiar for us, and how we make the PowerPoint is more interactive.
in this workshop, we try to show you, we try to guide you how to create the interactive PowerPoint become finally as a video or media that you can share to your students by using a PowerSoft application or software. So PowerSoft here is a tools, as a tools that can be used in order to make these our PowerPoints is more interactive by giving kind of sound and also pictures inside of our PowerPoint. And then finally, we also to show you how you can use the Audacity and video editors to improve your performance, improve the performance of our media. But before, I'm going to show you that I think as everybody knows about PPT, PowerPoints, and interactive here means that PPT can be as effective tool to present our materials like we do right now. I'm using the PPT, right? But in our situation, sometimes we cannot, when we in this situation that we cannot give directly to the students through online, then we can also put the software to record our voice or to record our performance, then you can share to your students without you are in that in that classroom. So this is what I'm going to show you, how I present to all of you by using this kind of software or application. So here I can present wherever I want. Ya, kapan saja saya bisa rekam presentasi saya dan saya bisa sharing kepada siswa atau siapapun yang saat itu memang saya harus berada di sana untuk men-sharing materi-materi itu. Jadi artinya teknologi ini akan sangat membantu kita untuk terus berada di dalam prosesnya. Jadi artinya tidak sampai mengganggu di dalam proses pembelajaran. And interactive media here also provided by the visual image, di mana nantinya akan ada interaksi antara siswa dan guru, jadi akan bisa kita ciptakan, kita buat sehingga di sana akan ada interaksi antara siswa dan guru. Kemudian apa yang membuat interaktif media atau PPT itu adalah kita memfasilitasi dengan PowerSoft. Tentu PowerSoft adalah satu aplikasi, mungkin ada yang pernah mendengar di mana di PowerSoft ini kita juga akan bisa meng-create, memasukkan entah itu gambar kemudian suara di dalamnya, kita merekam di situ dan ini kita bisa download, kita bisa free download gitu sehingga tampilannya akan jadi lebih menarik, akan jauh lebih menarik seperti itu. Kemudian di akhir juga kita akan bisa tambahkan Audacity dan video editor. So Audacity adalah suatu alat atau semacam amplifier yang sangat mudah digunakan. Di situ ada multi-track audionya, Nah, di sana akan mudah untuk mengedit atau merekod suara, sehingga kita bisa mengatur suara-suara kita. Apakah itu nanti kita mau dibuat lebih soft atau bagaimana, itu dengan Audacity. Dan Bapak Ibu nantinya bisa juga memasukkan suara yang mungkin nanti akan berbeda dengan aslinya seperti itu. Jadi kita bisa melakukan itu. Kemudian video editor ini adalah suatu software yang digunakan untuk mengatur dan memanipulasi shoot video kita, sehingga ketika kita sudah mengambil gambar atau kita sudah memvideo, kemudian ada yang harus kita edit dan sebagainya, maka kita akan bisa gunakan video editor ini untuk mengatur struktur atau presentasi video tersebut. Nah, di sini saya akan mencoba memberikan satu contoh
Yang pertama, ketika kita sudah membuat interaktif media, ini PowerPoint sebenarnya ya. Kemudian kita hanya baru menampilkan gambar-gambarnya saja, interaktifnya, tanpa memasukkan suara. Dan ini kita akan menggunakan PowerShop di dalamnya. Yang Bapak Ibu lihat di sini ya, kita hanya memunculkan animasinya ya, kemudian gambar-gambarnya saja ya. Jika memang dibutuhkan tanpa suara ya, tanpa merekam suara di dalamnya. Nah, ini penggunaan ini adalah kita menggunakan tadi ya, PowerShop tadi ya. Dan gambar-gambar ini nantinya Bapak Ibu itu sudah free ready, artinya tidak perlu kita mendesain, tapi kita cukup memasukkan gambar-gambar itu di dalamnya. Nanti pada saat workshop yang selanjutnya ya, karena nanti kan kita ada ke depan ada workshop, itu kan kita akan bantu untuk provide Bapak Ibu sudah dengan gambar-gambar tersebut ya, sehingga akan Bapak Ibu tinggal memilih saja apa yang menjadi kebutuhan saat menyusun atau mendesain ini. Nah, karena ini tidak ada suara ya, ini ada suara, artinya kita bisa meletakkan teks ataupun tidak ya. Kalau kita lihat levelnya, kalau levelnya mungkin beginner atau apa yang mereka harus mendengarkan dan juga sekaligus membaca ya, maka kita perlu memasukkan teksnya. Tapi kalau misalnya udah kelas levelnya advance, mereka hanya cukup mendengarkan saja, maka kita tidak perlu memasukkan teks, tapi kita akan memasukkan audio suara kita. Kita akan memasukkan rekaman suara kita. Nah, berikutnya ini saya tunjukkan dengan menggunakan PowerShop juga, kita memasukkan suara kita ke dalam PowerPoint ini. Ya, ini adalah hasil setelah kita memasukkan suara. Hello, this is our cafe. We serve the best food that you ever wanted. Good and delicious, healthy and fresh. This is our best menu. Cloudy chicken, sinking chicken, no chicken, no cry. Visit us now. We're here, Duku Menanggal 12 number 4. Don't forget to visit our social media. Baik, nah Bapak Ibu, untuk bisa mendapatkan aplikasi software PowerShop, Bapak Ibu bisa masuk di Google ya, ketik aja PowerShop tadi ya, PowerShop, kemudian nanti di situ ada pilihan PowerShop Free Audio Recorder, Bapak Ibu klik dan kemudian download. Ya, di situ ada start recording ya, ada start recording, kemudian itu di-download ya, seperti itu. Nanti pada saat tutorial kita akan berikan Bapak Ibu video ya, tutorialnya mulai dari awal bagaimana Bapak Ibu bisa memasukkan itu. Nah, ini kami berikan gambaran Bapak Ibu untuk temanya bisa disesuaikan dengan topik yang akan Bapak Ibu ajarkan. Misalnya contoh the things in the classroom, contohnya misalnya seperti itu. Bapak Ibu ingin memberikan siswa, murid-murid itu untuk bagaimana mereka bisa mendengarkan kosakata yang ada di dalam listening tadi. Dan bisa jadi kita bisa juga
mendeskripsikan situasi atau benda-benda yang ada di sekeliling itu, dan mungkin siswa hanya cukup mendengarkan saja. Dan ini menjadi bisa bentuknya adalah mono listening, di mana mereka akan mendengarkan dan kemudian Bapak Ibu bisa memberikan pertanyaan kepada siswa. Nah, ketika video ini disusun ya, pada endingnya adalah di situ Bapak Ibu memberikan semacam evaluasi ya, atau exercise begitu ya. Nah, di dalam menggunakan exercise itu, maka kita bisa membuat pertanyaannya ya. Nah, nanti akan kita menggunakan Audacity. Ya, Audacity juga nanti akan bisa di-download ya. Dan di situ kita akan bisa memasukkan suara kita. Kalau misalnya Bapak Ibu ingin memberikan teks ya, bentuknya pertanyaan teks boleh, atau kalau misalnya pada saat itu Ibu langsung memberikan pertanyaan, Bapak Ibu langsung memberikan pertanyaan dengan audio, maka kita akan gunakan itu ya, Audacity. Nah, seperti contoh ini ada pertanyaannya. Where does the cafe located? Nah, misalnya please answer the question based on the video you have just watched. Jadi ada instruksi ya, ada instruksi yang Bapak Ibu buat di satu frame ini ya, satu frame video tadi. Dilanjutkan dengan anak-anak mendengarkan pertanyaannya. Nah, itu kita akan menggunakan Audacity. Nah, misalnya kalau Bapak Ibu ingin mengulang lagi, bisa. Where does the cafe located? Nah, jadi siswa itu bisa mengulang kembali pertanyaan-pertanyaannya itu hanya dengan mengeklik ini saja. Where does the cafe located? Ya, jadi Bapak Ibu, saya mencoba memberikan contoh yang sederhana yang nantinya akan bisa Bapak Ibu kembangkan. So you may create into very complex one. Tetapi nanti di tutorial kita ya, itu kita akan berikan guidance secara rinci ya, bagaimanakah caranya Bapak Ibu untuk mencoba menyusun materi-materi listening speaking ini dengan menggunakan aplikasi tadi ya. Oke, Bapak Ibu, di sini yang bisa saya sampaikan. Maka nanti dalam sesi tanya jawab itu akan kita bantu untuk menjawab pertanyaan Bapak dan Ibu, dan nanti tunggu setelah pada ending sesinya kita akan sharing pada tutorial itu akan kita share di dalam LMS yang nanti Bapak Ibu akan berinteraksi di sana. Ya, mungkin itu dari saya. Sekian, terima kasih banyak atas kesempatannya, dan kami berharap mudah-mudahan ini akan bisa bermanfaat untuk Bapak dan Ibu. Tetap tidak usah khawatir bahwa di workshop ini akan ada keberlanjutan yang nantinya kita akan pandu Bapak Ibu di dalam membuat satu produk ya, satu media kaitannya pada aktivitas listening dan speaking di situ. Ya, mungkin itu dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.